Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Impagarop ni Celia anatayan ni Bagat Ansing. Iso anagdungaw daytoy. Naklat ni Celia idikilat ang nagsaot ni Bagat. Nakuna na nga impadas na lang tinagidda akas labangkay. Tapno saan to ang maikawa inton matay. Imasidagmat adagos kadakwada ni Diana. Tapno amwan na ti mapaspasamak. Nagturong dangaron iti opisina ti Memorial Park. Ket gimatang ni Bagat Ansing iti lote na apakaitabunan nanto. Iti sabali abangir. Nagtultuloy latta ti panagsanin dalindon ken Ruben. Gaputanaan anayan ti kabaalanda nga aramidan a makilaman. Pinalubusan idan nila kay Ignas a makiranget adwa dalaeng. Kabayatan na. Palpaltugan da ni General Barbosa. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapolwan. Tugot, tinapalabas! Ikis-ikis ko tilugan, tapno marigatan namang paltog kanyag. Kapoy tina ito'y ngararamidag. Marigatan kayo amang parmag kanyag. Agsay-sayang kayo lang, hindi pala. Napaltugan ti pilit tilugan ko. Kat marigatan na kamang kontrol. Naidong para kiti kayo. Hagdardaran ti ulok gapo iti pad na kay tugtong ko. Kartingak ti rumwar ti tilugan. Sana rumba nga maabutan dakdag iti awanan bain. Awanan dito'y lugan ni General Barbosa. Nakalibas ti awanan bain. Patsak asaan ang makaadayo dayjay. Sinyasak ni Ruben, asapulan mi ni General Barbosa. At dalang iti aglawlaw ti awanan pain. Urada sugat iti ulok, kabalak ti lumaban. Sana siya ti subsubukan dagitang anak ni Agila. Oops! Kunakon kat, at dadalang iti saan unay nga dayo. Saan ngagbaligi dagita adwa amang patay kanyag. Patay itababa ni ti paltog ko. Awan na punta kadakwada. Kasla ni Ignas ti karangrangat ko. Agpadada iti estilo makilaban. Amuda sa lakniban ti bagida. Oops! Tandani akon. Ni Ruben, tinasiputa ka ng paltog kanyag. Tinasayat, umawag ak iti reinforcement. Agpatulong ak kadakwada. Awan ti cellphone ko. Nabatik iti lugan. Buisit. Nagtaray ni General Barbosa iti kaadwan dagiti tattao. Madlaw ang nagbutingan. Dayjay ni Ruben. Nagpartak asinurot na ni General Barbosa. Impakat nan tinasursuro mi kini ang kalignas. Naskan asuportarak ti kabsat ko. Kartingak asurutan ida. Nagpartak at umaray ni General Barbosa. Kunak no nasiglat day taataw. Ngamsaan mat gayam. Patsak amarigatan amakiranget kada kami kini Ruben. Nagkakaribuson dagiti taataw. Saan ang mabalin nga damay raman nga inosente iti daytoy nga inkwentro? Matay kayo adwa! Awan damatan. Sa dino ti ayanda. Kilati pa nagpukaw na. Sana mabalin na ito'y. Diyak ipalubo sa matayak. Umakarak iti paglimangak. Natamahan na. Ito'y matiparakan kalindon. Diyak napuntahan ti ayom. Ikagumak ti aglipas. Dagas ti pagtungpalak no makirangetak kanakwada. Kartingan mi ti pumanaw kini Ruben. Dimtang dagiti pulis iti saan unay nga dayo. Mapanak iti nang iparada iti motorsiklo. Adda nang ilugan kini General Barbosa. Sino jay ti mulong kan kuana? Patsak nga ti ospital ti pangiturungan da kan kuana. Gaputan na paltugak itay. Kumusta ti pagnayo, Ruben, Lindon? Saan kami ang nagbaligi amang patay kini General Barbosa, ang kalignas?
ngam napaltugak. Di kay mapukawan itinamnama amang parmak ka ni General Barbosa. Saan amay may sa ti aldaw? Patyok ang napabutngan manunday jay. Tilang pagsidawak. Asino dyan ang tulong kan kwa na itay ngay matayo? Huwag nga peso. Agmay-may sa lang itay ni General Barbosa akarangrangan ta. Kalat adimtang tinagluganan na anaglibas. Saan yun apanunutan dayta, Ruben, Lindon? Tinapatag, napariknaan yun, DJ a General. Anya ti kaya tasawan na ito ay. Paya tinulungan na ka makalibas. Ken inagasampay ti sugat ko. Kasarsarita ka. Saan ka kumabastos? Ala, adakan ka no di na kaya ta kasarita. Mabalin konti Mabita. pumahanaw. Dayta ka diti bagam kanyak. Kalpasan ti panang tulong ko ken ka. Anya ti kayat mo amanggan. Di mo pa'y ammo tagyaman. Awan ti rumbang pagyamanakan ka. Kanjak kaya ti panakisaritam kanyak. Awan ti panang respetom iti general lakas kanyak. Amumad kayam nga ibagarita. Anya nga tano ibagakmat ken ka. Nga awan ti respetom iti inak a pinanawam. Aniya. Agyaman ka. Tatinulungan ka pa'y. Kaya't asawan dayta. Anapatag ka kanyak. Hepe. Di nag-awagan iti hepe. Gaputa sa anak-anak ka uniformita. Apay at di nag-awagan iti anak. Aniya. Saan ka di apotod nak? Ngam di naglakayat abigbigan. Saan asin na ay tikayat ko asungbat? Nabayag a panahon akayat ka makasarita. Lander. Nasaya at tamong pelagayam tinagan ko. Kunak na nalipatamon. Lander. Amo kong ti kinataon. Jakon baliksan. Kapot madurmanakan ka. Patyak nga amo mon ti kayat ko asawan. May saka, General. Ngam adda palimod mo. Pinanawam laeng tinak. Gapo iti may sa lalaki. Di na kun insurot ni Hani iti napanan na. Napatag ka no ti pagsaritaan da iti gayam na. May papan iti negosyo. Dagiti lang buyot mi ti kadwak ita dito'y mansyon. Oh, malagip ko ni Diana. Jackpot yan nga iso itatakin kokwa iti restaurant. Imposible ang mapasamak da ita. Awanan ti kinabak ng anabatikan kwa na. Oh, sabagay. Jak pa'y lama sigurado ti amin. No isong agpaiso ti aking kukwa. Aking gadyak makasarita ti anak ko. Diana, Celia, nagitipay la trabahador ti makamoy di restaurant. Saan kayo pa'y lamap-mapan? Wen, Ante Ansing, pudno launay ti imbaga ni Manang Ansing. Amang ano agaramid laang iti saan anasaya at ni Doña Dolores iti restaurant, senyorita. Riribok lang ti parnuayan na dya Dolores. Sipod pa'y anaalasan ti ugali na. Malagip ko dyan ako na idi kanyak na di Roberto akasinsin ko. Numabalin, yadayukan ko na ni Diana. Gamjak na ramid dayta. Kaputa saan nakabasta makastrak idi iji mansyon. Anya? Imbaga tada ni Celia anangaywan kan ka, Diana.
Isunti nang ibilinan ti ama madina kabaybayan. Pudno dayta, Senyorita Diana. Nagtalek day di papam kanya. Iso ang nagkariak mo't asaan ka abaybayan. Manang Celia. Irresponsable ngamin nga ina ni Doña Dolores. Kasla awan patag mo kankwana. Baybayan nakalaang nga agsangsangit. Oray di nagbigbigan nga anak. Awagan kalatta iti papa. Lander, nabayagan na panawan a pinanawan kayo iti inam. Kaya tasawan dayta, asaan kayo anapatag kanya. Wen, amok dayta. Naibaga amin ng kanyak ni mama ti may papankan ka. Inidulo ka pa'y matngarot. Impampan nakkel ka kadagiti kaadalag amay saka ama ingil a soldado. Aniya. Nagpursigi ag anagadan. Tapno magunod ko ti arapaap kong agbalin a pulis. Aging gaan naragpat ko ti ranggok. Nabayag a panawin a planok a kasarita ka. Nyamjak maramid. Gapot na makumikom ka. Lander. Asino dagiti nakarinupak mo itay, papa? Dagiti akabsat a Ruben kan Lindon. Ni ka di Ruben, apogan titidakda kamatam. Wen, iso. Asino mat ni Lindon? Kabsat ni Ruben. Agpadadaan na sigla tamakilaban. Iso amarigata na kamang parmagkadakwada. Anya? Apay ang nakalaban mo ida? Anya ti basol mo kadakwada? Saan na rumbo nga mamuampay, Lander. At iddo ka sa laysayan. Anya? No kaya't nakatulungan. Patayem dagi jay adwa. Apay ko maatulungan ka amang patay kadakwada. Jakmat amo ti rason. No apay ang nakarangat mo ida? No kasta nga rod. Awan matla ti serbim. Pumanaw akon ket nalpasan ti saritaan ta. Agyaman na kiti panang sukon mo kanyak, boyet. Ala, iparpartak mo pa iti agmaneho. Kaya't kung ti makaawit adago si Jahayda. Tsak naman nga agparang ken tulungan nak ni Lander. Putot ko na iti nga wadan bain. Nasikog at tinana amay sa manalay tiglap. Tsak nagayatan ti panagsikog na. Kaputasan kumat nga inayat. Kunak na di na ko nasitkan. Kaputat di kadan tinaglabas. Linipat ko pa yan anaming pinsan. Nga daputot ko iti maysa aman nala itiklap. Kinasarita ni Big Boss ni General Barbosa iti cellphone. Nangag ko timbagan ni Big Boss. Anak karangat ni General Barbosa, Dabos Lindon, kan Ruben. Kat agnanaat ita ni General Barbosa iti may sapay ahay daw da. Naskin na maamuan Dabos Lindon, kan Ruben, tinakalap ko nga impormasyon dito mansyon. Boss! Naskin na maamuan nyo dito ay. Anya data, Onyol? Agnanaat ni General Barbosa iti may sa hideout ni Mr. Fortesa. Anya? Nagpakni ni General Barbosa iti may sa hideout. Kalpasan ti panangraot yu iti balay na. Kasta ka di. Wen, boss. Naamwak met. Nakarangit yu iti kalman ni General Barbosa. Isungagsagsagana na ita ni Big Boss. Tama nga no isumat ti rautan nyo. Onyol, amok amin a hideout ni Mr. Fortesa. Sa dino day ta a hideout? Iti damo a hideout yo, Boss Lindon. Aniya? Sigurado nga adda ita iti hideout ni General Barbosa. Ngagin ina na. Ta siguro pa iti nangagkukin ni Mr. Fortesa. Adda sugat ni General Barbosa. Gapo iti pan nakapaltog na. Agyamanak iti detang impormasyon, Onyol. Agsubli kay di mansyon. Tapno sanda ka apagduaduan. Wen, boss?
Kat manipo dita. Di na kun awagan iti boss. Lindon, kun amlatan kanyak. Ha? Sige. Lindon. Uwan kayam. Dokas pangarigan, tarautan nyo ti mansyon ni Mr. Fortesa. Ipakamuyo matadagos kanyak. Tapno makapanawag adagos iti dayja lugar. Di kagdanag. Ipakamumi adagos kan kaday taabanag. Agyamanak, Lindon. Saan nagnaroon niyag payag? Agsubli ako ni di mansyon. Agan-anad kayo laang iti iraraotyo, Ruben, Lindon. Uwan, Uncle. Kanayon kami nga gan-anad ka ni Manong Lindon. Nakasaganan dagiti igam nga aramaten ta arumaut, Ruben. Uwan, Manong Lindon. Inton sardam ti panagtignay ta. Laglagi panyo amin dagiti sorsoruyo, Lindon, Ruben. Agsubli kayo asibibiyag dito'y balay ni Ansing. Ikariyo day ta. Ikariming agsubli kami asibibiyag ang kalignas. Awan ti dakas ang mapasamak kada kami kini Ruben. Pudno day ta, Uncle. Ni Apo Diyos timang bayabay, kan mang bindisyon kada kayo adwa. Instrumento kayo iti kinaimbag, kat patayin yu dagiti adipan ni Satanas. Nagunag ti panagsennaay mo, honey. Duan adara sa nakarinnopak ni General Barbosa dagitag kapsat. Delikado matenti sa atin tayo diti mansyon. Anya? Amangan no maamuan dagiti kabusor ti pagpakpaknyak. Kat sigurado asyak matenti isarunod arawtan. Honey? Hangim sa nabali. Takanayo na nakasagana dagiti buyot ko. Nukas parigan tarumaot dagiti agkapsat. Anay ko, naut-ut pa'y lati sugat ko. Agapuanan ti pan nakapaltong ko. Kastamat ten ti sugat iti ulok. Nakasatak pa'y lang, tasana ka napuruan. Agtalinay, dagpa'y lati to'y silid ko, tagi na naak. Adda nagkanabtog iti ruara. Si kakadiday ta boyet. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.